Kapitalizmus. Mały Hanysek przylazuje do ojca i pyta się: tatulku, a co to takiego jest ta polityka? Ojciec zeruł na to: co to jest polityka, synecku? To idzie wyduplikować na ten przykład tak. No i przodzi mamy kapitalizmus. Znaczy się, ja je kapitalistą, bo zarobią pieniądze. Za tym jest rząd, reskierung, znaczy się mamulka, bo rządzi tymi pieniądzami. Twój stażik, to już zaś są związki zawodowe, w które blank nic nie robią. Mamy jeszcze izbetno działcha, to jest ta wywołana klasa robotnicza, bo sprząta i furt coś ich robi. Na ostatku jeżeś ty, synek, jeżeś ludem, bo tworzysz nasze społeczeństwo. No jeszcze jest twój maluśki bracik, który je przyszłością. No, tatulku, to muszę się z tym przespać, to można do ostatka do spokopia. Hanysek poszedł spać, a ewe nocy ocuciło ci go ślimtanie jego maluśkiego bracika, który nasrał do galotków. Hanysek poszedł do izby po mamulka, ale nie poradził łonej obudzić. Tuż też poszedł do izby tej kindermeidli, tej izbetnej działchy. Wlazuje rań, a sam tatulek wyrobio ze tą frelą, dupczy ją, a bez okno zaziro stażit. Hanyska żony nie przyfilował, bo Bartko wylazł i poszedł do swojej izby. Ucholkał tego swojego zaślimtanego bracika i sam poszedł spać. O rozwidnioku Hanysek śląc do paradnej izby i tatulek się go pytał: no i co, synek, wiesz już, co to jest ta polityka? Ja, tatulku, genau miarkuję, ten kapitalizmus wykorzystuje ta klasa robotnicza. Związki zawodowe się temu festelnie przyglądają, na łączowskiej rząd śpi, na lud, znaczy się na te społeczeństwo wszystkie smolą, a nasza przyszłość leży te roski w gównie. Eugen